kadokave ta chinilo. Je Langpher a homosti langdamlo pulo tangte, charipale langdam East West, lake chitim chitim communication. Ladak Langpher probhab Karbi Anglong angkang pinang an atumon dak pensi damlo. Langpher along pen jongsi kachingthur ahormu dak pen paklang pon. Akaprek adim ta ladak pensi solo pri tahon example to hiji dak pen pen pon. Lasi lason penang ana aningkan dolo ilitum Langpher along development ahormu keklem nangji ko-an ma laso ateng pen. Laso keklem nangji ko-an ma laso ateng pen. Keklem nangji ason lo lasi. Athe ilitum kadokave ta chini. Ke hai Kangjang Terang alang MAC dokong sitame alangli hala dak council along kikim nang lapen. Dak MAC, ante deputy speaker, council klem lapen ke non Langpher mina. Dak Langpher MAC, Ramsing Timung sir, alangli ta MAC. Lasi alangli ta hoitu kemang thipik thipik ini, kami alangli ta itu our side, kita udah ini. Lasi non itu neli mathadamlo, ade kadokave chingrum ra, ilitum la Langpher havar aphan kepachingthurji aphan, akam sila chiyok kona, ilitum kaike de chingvai do. Lapen ke nanglitum theklonglo, tovar abang humusa dolang. Tovar abang humusa dolang, ako nelitum, neli hem kedam atovar mata nanglitum theklonglo. Dak Bahani Block so pen, Kongju Kathar, Kantini Jang. Laso dak, na tovar ke 96 lakh. Lasonsi along kete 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 kete. Lasi kevangji arni, je Langpher arat aphan kepachingthurji ason nelitum kevangji chingvai ponpo, lasi laso ahavar mate laso homosti aphan kepachingthur ponpo, nelitum chingvai ponpo. Lapen laso non kevangji election along ko-an aphai pensi kehai ponji pu ning chikadolo? Nelitum ju kedamtang MLA election ahut halaso ke Sum Ronghang amethang ta candidate lo. Cabinet minister ta dobomlang. Di, alang halaso ke a-wave dolang. Je BJP pensi cabinet minister ta mandunlo. Amat ticket longledetlo, Congress dunjilo, Congress kedun hopta ru hini ni ansi dolang. Laso ahut ke a-wave dolang mati. Seta a-voter ahut ilitum theklonglo. Langpher along 7000 ko-an isi longta. Anke non ke alanglitum asopi, family kendrik pu hedi, la Congress along do mati. Non Sum Ronghang ke asopi aphansi ladak Congress a-ticket. Lasi nelitum Congress pen kachedam ba kaprek a-party pen kachedam nelitum theklong. Ave nelitum opposition hedi, strong opposition ave. Lasi nelitum langdamlo, non apoi MAC election abangke Langpher BJP atum pen pamu nelitum chingvai tok. Kadokave 27,000 bak nelitum. Akekom 27,000. Nelitum dak Langpher along BJP a-vote palang. Sir, lapen isi alamthe nanglitum rong isivet pen inut candidate mate la ASDC pen inut candidate nanglitum rong isivet pen kedoji pu isi angkrak pen birta long, lasi ko-an bak laso aputhak program neli kori. Ba arjulongle lang lapu. Arjulongle. Kopi a-party pu ya? ASDC pen. ASDC pen neli chinine. Ta dokok pusitame lake alangtum alam lo. Nelitum kedam athai. Athe alangli ta ningkang, kopima, ning chethe, ba ning chingsam. Lake nelitum jongsi aning chingsam pamelo pulote jongsi itum than aphan pini mati. Lasi ta kaning kehang alam lo, ako no mane arjulongle lang. Lapen nangli competition abang komat asong pen abangsi do? Non competition ave Langpher along. Independent sitame doji pu. Independent doji pu arjulong hedi, lake klardak ke mo withdrawal apor dopo lake 25. 25 arnisi withdrawal apor candidate ko mama withdraw ji. Laso aphi chini pote Langpher homosti along mamasi opposition pen ba ki ko independent pen kedo ma so aphi chini po 25 arni sam chini po. Lake mane hedi, kopilo pu ita ho. Strong opposition ave Langpher along. Netum mathalo. Uding Terang ta dolo hoso hedi. Uding Terang abang jongsi Congress a-ticket longlok pulo tangte, nelitum hedi asapso kachedan ningje abang hedi sik nangchetji Uding Terang aphan. Ta non abang ke alangliphan a-ticket piponpedetlo. Asopi Purnima aphansi piponlo. Laso aning keso ajoine hoitu Uding abang ta nomination jokdundet tahai ta arjulo. Lasi jongsi jokdundet pulo tangte lake Congress atum angbongsi avote abang chethap. Lapen sir, la jasemet nanglitum asong pen bangkep BJP ticket kehang pen hala kelongdunde abangphu atum pen kopine kasiksak lason kopine doji ma? Nelitum BJP along pudamlo te Langpher ke komnai. Kedamtang ningkan pho, hala non jitu Ramsing sir kecharibom ningkan pho ahut kehang ke bang 19 Langpher pen. Ta non phoi abang ke kejokdun atum ta party along chepaduk pame pame atumsi jokdun nangsi bangkep ke ingtang kringkrang si lo. Inut aphan ta mane badet un, inut aphan ta komrore. Lasi kadokave ticket kehang atum an sami BJP along arpu kedo atum nangsi. Belek belek homosti along inut banghini lo ta arpu pen sami party aphan aning doklo, ticket kehang lo sama ta. Ta dak Langpher along abang ke nelitum bangkep ang ticket kehang sami kadokave ta party along arpu kedo si. Lapen ke pini anta arjulonglelang, ya tumi anta nelitum chingvailo. Je ticket kejok le long. Ha. Kelong alongsi cherapdun nangpo, kelong abang along cherapdun nangpo, kan nelitum chingvailo. Ramsing Timung sir sitame alangli ticket longledetlo pura, lale asong kaprek along kedunji, mate songve along kedunji puke alangli matha. Karon alangli kaita ningje, je party ticket jongsi longledet pusitame, kelong abangphu alongsi cherapdun nangpo kaike ta. Lapen ke nelitum theklonglo, Longki Bey pu non, alangli ta inut ingtang kring party ticket kehang abangphu lo. Alangli sitame ningje party ticket hang hangdunpo, longloklo pulo tangte nanglitum ta nangcherapdun nangpo. Ako neli longledet, nanglitum longlok pulo tangte nelitum ta ning aklong nangcherapdun, alangli ningje. Lasi nelitum hedi ticket kehang angbong madu ta ning kachi-oi ta ave, kachipuji athai ta ave, kaike ta hem isi asonsi nelitum klemrap kedam lang.